yan? Grapes. Ito, oh. Daming mga guys. Dami. Very delicious. Dami mga guys, Ito pa, oh. Ito pa, oh. Ano nyo, oh. Dami. Hilaw pa yan eh. Hindi pa luto yan. Pero ito luto. Haba. Ito, oh. Dami, oh. Wow. Ayan. Luto na eh. Ayan pala ito. Nakain ng ibon. Ayan. Kinakain ng ibon. Ito na ito. Tamis to eh. Ayan. Dami yan. Sa ano lang. Sa koral. Ito yung iba hilaw pa. Oh. Kita nyo? Yan oh, dahon. Kailangan kunin ko na yung dahon, kaya lang yung ibon.